Apa? Enak tak? Sama aku ini. Jam 9. Mana apa? Enak? Iya. Kakak apa? Strawberry. Ibu akan Maman weh. apa? Nyanyi ya weh? Nyanyi ya? Ini apa? Barang. Ih, kita tidak Mbak Novi. Tika? Bu apa itu, Bu? Bu? Bu apa? Adik nangis, adik bayi. Bu apa itu? Dia gak ambu apa-apa. Loh, tuh. Anak gampang yang ngomong gampang kok sih. Sendal aku. Jadi ngomong nggak sendal jenggot. Mana? Beli es oyen. Oh ya, aku ambilkan dulu ya. Es oyennya Berapaan? puluhan. 10-an ya. Ini uangnya ya. Iya. Susu. Mboten susu. Betul. Oma Ece tok. Oh iya, heeh. Kan Oma Ece kak? Iya, punya dong. Enggak apa haki. Saya beli nasi Padang. Siapa nonton? Siapanya ribuan 500. Ya, oh 2.500. Aku tutupin dulu ya telepon. Mas apa lagi? Salad buah. 500 suka. 500 semuanya harganya. Ini. Mana? Ini. Saya beli 3, ambilkan 3. Oke. Hitungan dulu. 1. 2, 3, 10. Berapa itu? 500. Oh, saya beli 3, hitungan dulu. 1, 2, 3. Dua apa? Kenapa tangannya itu? Ini isu hulu. Itu kenapa tangannya? Ini isu hulu nih. Iya, heeh. Iya. Iya. Tangannya Revika kenapa tangannya Revika itu? Akit. Sakit apa? Kita si anak. Oh, kakak panas. Nggak panas gitu loh. Tangannya adik itu. Nanti apa? Tangannya itu sakit apa? Perut. Bisa sakit perut. Batuk. Apa?